بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. قال المؤلف رحمه الله: واعلم رحمك الله أن العلم ليس بكثرة الرواية والكتب، وإنما العالم من اتبع العلم والسنن، وإن كان قليل العلم والكتب، ومن خالف الكتاب والسنة فهو صاحب بدعة، وإن كان كثير العلم والكتب. Wallifiiɗo on, yo Allaahu yurmin mo, yurmina en, yurmina karamokooɓe ɓen fow. O maaki, anndu, o du'ani ma kadi, o inni yo Alla yurmine. Anndu, yo Alla yurmine. Wonde ganndal wonaa ɗuuɗugol fillayee tun e ɗuuɗugol defte wallifaaɗe, e ɗuuɗugol defte janngaaɗe, naa ɗun ɗon tun woni ganndal. Ɗun ɗon no waawi wonde ganndal, kono bee goɗɗun wattoo ɗon. O wi'i ko wi'etee ganndo, wa innamal aalimu, anndu ko woni ganndo wo, man ittaba al ilma wa sunana, ko jokkuɗo ganndal ngal, jokki sunnaaji ɗin, jokkugol huutorgol. Wa in kaana qalilal ilmi wal kutubi, hay si non oo ɗoo ganndal makko ngal ɗuuɗaa, defte ko o wallifii kon ɗuuɗaa, maa defte ko o janngi kon ɗuuɗaa, kono ɓay ganndal ngal himo jokki ngal, sunna on himo jokki, himo gollitirde, oo ɗoo ko ganndo. O wi'i, "Wa man khalafa al-kitaba wa sunnata," mo lunndike deftere Alla nden e sunna Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, fa huwa sahibu bid'atin, haray ko o jom bid'a. Kala ka on tigi lunndi Alqur'aana, lunndi sunna, wota sikkito, haray ko bid'a o jokki. Ɓay wonta o jokkaa e huunde. Wa in kana kathira al-ilmi wal kutubi, hay si non oo ɗoo kadi no ɗuuɗi e ganndal, no ɗuuɗi defte. Tawa no woodi jogiiɓe gannde fannuuji buy, imma fannuuji janngaaɗi, fannuuji, fannuuji. No janngi ka ilmu lugha, ilmul balagha, mantiq, no janngi tafsir, no janngi usulul fiqh, no janngi usul ɗun ɗoo e ɗun ɗoo. No wallifii no ɗuuɗi, wallifii ko ɗuuɗi. Kono tawa ka sunna, ka jokkugol sunna gollitira, ka sellugol finde, tawa ɗon mortalle ɗuuɗɗe no e muuɗum. Hara ko wi'eteeɓe ko mufakkir islami. Yawɗo haa inni kañum miijitanto lislaam on jooni, ndaarna lislaam on laawol. Naam. Sharhu laɓɓingol ɗun ɗoo, qawluhu, "Wa'lam rahimakallahu anna al-ilma laysa bi kathrati riwayati wal kutubi." Al-ilmu laysa bi kathrati al-ma'lumati. Ganndal wonaa ɗuuɗugol ko anndaa kon. Wal ittilaa'i, e ƴellitagol ko ɗuuɗi. Waɗa mutaala'a, jannga nde deftere, jannga nde deftere, jannga nde deftere. Wa kathrati kutubi, e ɗuuɗugol defte janngaaɗe maa winndaaɗe. Naa ɗun ɗon tun woni ganndal. Al ilmu, ko woni ganndal tigi, innama huwa bil fiqhi, anndu ɗun ɗon ko faamugol ngol, wa bil ittibaa'i, e jokkutugol Nelaaɗo e sahaabaaɓe mun ɓen, wal amal, e gollitirgol ko janngi kon. Walaw kana al ilmu qalilan, hay si ganndal ngal ɗuuɗaa, si tawii berkon tigi janngi kon himo huutorde, a yi'ay batte ganndal makko ngal e makko, oo ɗoo ko ganndo. Fal qalilu min al ilmi, ko fanɗi kon e ganndal, ma al amali salihi, wondude e golle moƴƴe, wal fiqhi, e faamugol fii diinillaahi, ka diina Alla, kathiirun, ɗun ko buy, no ɗuuɗi. Ganndal ngal ɗuuɗaa haa, kono hingal wondi e golle moƴƴe, golle mahiiɗe e ngal ganndal ɗon. No wondi e faamugol diina kan kadi, hara ɗun ɗon ko buy, no ɗuuɗi. Wal ilmul kathiiru min ghayri amalin, ganndal ɗuuɗungal ko aldaa e gollitirgol ngal, wa min ghayri ittiba'in, e ko aldaa e jokkutugol Nelaaɗo e sunnaaji makko ɗin, Oo ɗoo, لا فائدة فيه, ngal ganndal ɗon, nafoore alaa e maggal. فاليهود فيهم علماء. Alyahuudu ɓen, karamokooɓe no e maɓɓe. فيهم أحبار, no ton kummaluɓe seerenɓe moolnaaɓe. أحبار جمع حبر, annduɓe, humpitiiɓe. ومع هذا, wonde ɗum ɗon fof, لم ينفعهم علمهم, ganndal maɓɓe ngal nafaali ɓe, ɓaawo ɓe gollitiraali. وصاروا, ɓe wonti, مغضوبا عليهم, ko ɓe tikkanaaɓe. Alla tikkani ɓe, ɓay ɓe anndi ɓe gollitiraali. لأنهم, sabu kamɓe, عصوا الله, ɓe yeddi Alla, على بصيرة, e hoore ɓe reeni, hiɓe anndi, hiɓe faami, بصيرة, hoore yi'ugol, hoore anndugol, naa yeddirgol majjere. فليس القصد, wonaali faandaare nden tun, كثرة العلم, ɗuuɗugol ganndal, وكثرة المطالعات, e heewugol, e ƴellitagol, heewugol yurnagol, heewugol janngugol, مطالعة. Ko janngugol defte buy hen, defte ɗo janngande, nde ɗo fof mi janngii nde, mi janngii nde ɗa kadi, mi janngii nde ɗa kadi. Naa ɗum tun woni ko faandaa. Ɗum no jeyaa e ko faandaa kon, ko naa ɗum ɗon tun. Ɗum ɗon ko ƴanngal, بل accu المقصود ko faandaa kon tigi tigi, العمل ko golle ɗen. هذا هو المقصود بالعلم, ko ɗum woni ko faandaa e ganndal, ko yo gollire. Amma on tigi janngaaka ni, ta ndaaru no o wayi ni, o no janngi, ta ndaaru no o wayi ni. He, haray moƴƴaali. An le ko non tigi wayi non ndaarete. وهذا هو طريق المنعم عليهم, ko ɗum ɗo woni laawol neeminaaɓe ɓen, ɓe Alla neemini hoore mum ɓen, كما قال تعالى, wano Alla towɗo on o wiiri non, اهدنا الصراط المستقيم, fewnu men e laawol focciingol ngol, صراط الذين أنعمت عليهم, laawol ɓen ɓe neeminɗaa e hoore mum. وهم ɓen ɗon أهل العلم والعمل, ko yimɓe joomiraaɓe ganndal, joomiraaɓe golle kadi, maanaa annduɓe gollitiri ko anndi kon. غير المغضوب عليهم, hara naa ɓe tikkanɗaa ɓen, hara naa tikkaaɓe e hoore mum ɓen. وهم أهل العلم بدون عمل, ko ɓen woni yimɓe ganndal ɓe golliraali, yimɓe ganndal e ɓaawo gollirgol. ولا الضالين, wonaa majjuɓe ɓen kadi. وهم أهل العمل بدون علم, ko ɓen woni yimɓe golle ko aldaa e ganndal, gollirɓe, wakkilii golli haa, kono ganndal alaa. فالعلم لا ينفع إلا مع العمل, ganndal nafataa sinaa hara ko wondude e gollitirgol ngal. والعمل لا ينفع إلا مع العلم, golle tun kadi nafataa ko e ɓaawo ganndal, hotto tun golla. فلا بد من اجتماع العلم والعمل, feere alaa bee hiɓɓondira, hawtita, renda ganndal ngal e golle ɗen. وهذا طريق المنعم عليهم, ko ɗum woni laawol neeminaaɓe e hoore mum ɓen. Alla waɗu en e ɓen. قوله: وإنما العالم من اتبع العلم والسنن وإن كان قليل العلم والكتب. إنما العالم, anndu ko wi'etee ganndo tigi tigi, من اتبع الكتاب والسنن, ko jokkuɗo deftere Alla nden e sunnaaji Nelaaɗo ɗin, صلى الله عليه وسلم. وإن كان قليل المحصول في العلم, hay si tawii ko fanɗuɗo ko heɓi kon e ganndal, mahsuul ko ko heɓi, hay si ko o soñi kon e ganndal ɗuuɗaa, kono ɓay mo jokki deftere Alla nden e sunnaaji Nelaaɗo ɗin, o ko ganndo. بخلاف من كان محصوله في العلم كثيرا, no lunndii on mo tawata kedde mun nden, yaani ko o heɓi kon e ganndal no ɗuuɗi, أو عنده كتب كثيرة, maa himo mari defte buy, ومتنوعة, nooneeji nooneeji, fannuuji fannuuji, لكنه لا يعمل, kono o gollitirtaa ngal ganndal ɗoo. فهذا لا فائدة فيه, ɗun ɗoo ko no wi'irɗen non, nafoore alaa e muuɗun. Nde deftere kadi miɗo janngi nde, nde kadi miɗo janngi nde, nde kadi miɗo janngi nde. Ko on tigi janngi ka defte kon, o huutortaa. Nafoore alaa. العلم, ganndal ngal, إنما يكثر ويزكو, anndu ganndal ngal ko ngal ɗuuɗirta, ngal laaɓa, وينمو, ngal ɓeydoo, مع العمل الصالح, ko wondude e golle moƴƴe. أما علم بدون عمل, amma ganndal e ɓaawo golle, فهو منزوع البركة, ngal ganndal ɗon ko ɓooraangal barki, ɗoofaangal barki, ngal barki yaltinaa e muuɗum. وهو لا يستقر, Ngal ganndal kadi ngal tabitataa, ngal ñiiɓataa, ngal demmbataa. Wal ulamaa'u ala qismayn. Karamokooɓe ɓen annduɓe ɓen ko ɓe pecce ɗiɗi. Al awwal, feccere aranere nden, ulamaa'un bil lisaani faqat, ko annduɓe kono ko ɗenngal ngal tun ɓe anndiri. Si ɓe wowli, jar, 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 ye, ɓe no waawi haala ne, ɓe no waawi bayaana ne, ɓe no waawi yewtere, ɓe no waawi i'raab, ɓe no waawi suja, ɓe no waawi badaa'i'ul kalaam, kono ko feƴƴaaɗo. Saani feccere ɗimmen nden, ulamaa'un bil lisaani wal qalbi, ko annduɓe, anndirɓe ka ɗenngal, anndiri kadi ka ɓernde. Ko ɓe karamokooɓe ka ɗenngal, ko ɓe karamokooɓe ka ɓernde. Wa hum ahlul khashyati, ko ɓen woni yimɓe kulol Alla. Qaala ta'ala, Alla toowɗo on wi'i, "Innama yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama." Anndu ko hulata Alla e jeyaaɓe makko ɓen wo ko annduɓe ɓen. Fal ilmu wal khashyatu huma al ilmu salihu, huwa al ilmu sahihu, afwan. O wi'i ganndal e kulol Alla, si ganndal cuɗiraama, bakindiraama e kulol Alla, haray ko ngal ɗon woni ganndal sellungal ngal. Amma ilmul lisaani biduuni khashyatin, amma ganndal ɗenngal ko aldaa e kulol, fa haadha huwa ilmul munaafiqiina, ko ɗum woni ganndal naafiqiiɓe ɓen. Nas'alullaha al-aafiyata, hiɗen torii Alla yaafuyee, kisal. Qawluhu, konngol makko ka wi'i, "Wa man khalafa al-kitaba wa sunnata fa huwa sahibu bid'atin," li anna al-bid'ata, sabu bid'a on, hiya ma yataqarrabu bihi al-abdu ila Allahi min ghayri dalilin min kitabin wala sunna. Sabu ko honɗum woni bid'a? Ko ko jiyaaɗo Alla on ɓattori Alla e dewal, tawa o cippaa e dalil immorde ka deftere Alla, maa ka sunna Nelaaɗo, wonde ngal dewal ɗon no ɓattoree Alla. Ɗum woni bid'a. Ko jiyaaɗo on waɗi dewal fii ɓattorgol Alla, tawa non o maraa dalil, naa ka deftere Alla, wonaa ka sunna Nelaaɗo, ko hollata wonde ngal dewal ngal o waɗi ɗon, o annii ɓattorgol Alla, ɗum no ɓattoree Alla. Ɗum ko dewal. Ko kanko tun hotti, maa ko finaa tawaa tun. Ɗum woni bid'a. Qaala sallallahu alayhi wa sallam, Nulaaɗo Alla on maaki fii rentingol en e ɗii bid'aaji, "Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun." Kala wo sincuɗo e de o fiyaake amen ɗoo, e o alhaali amen ɗoo, ɗum ko ka diina, ko alaano e muuɗum, haray kanko ko ɗum ko ruttetee ɗum e makko, ko bugitetee ɗum tawa njoddi alaa. Ɗum ɗoo tun yoni ko hulɓina goɗɗo fii sincugol goɗɗum ka diina rewira Alla tawa Nelaaɗo anndaano fii muuɗum. Ko on tigi yangi woo e ngal dewal ɗon ngal o ɓattori Alla, tawi Nelaaɗo yamiraa ɗum, Alqur'aana yamiraa ɗum, Nelaaɗo waɗaano ɗum, yi'aali no waɗee few pirin poncon. Nelaaɗo faatitay ɗum rewirtaake Alla, Alla rewirtaake non. Goɗɗo ara kañum moƴƴina ɗum ɗon haa labina ɗum, cuɗna ɗum, holla ɗum yimɓe ɓen, yimɓe ɓe anndaa ɓen, inna ɗum ɗoo kadi ɗoo, ɗum ɗoo kadi no moƴƴi. Tawa dalil alaa ka deftere Alla, nii ka sunna Rasul sallallahu alaihi wasallam ko tindinta wonde ɗum ɗon no moƴƴi. So yangike ɗum ɗon yawmal qiyaama, Alla bugitoyto mo yoɓataa. Ay mardudun alayhi amaluhu, golle makko ɗen ruttete e makko, jonnite, o jonnite, taa njoddi alaa. Wa fi riwayatin, ari e filla e goo, "Man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun." Mo golli golle, tawi yamiroore amen alaa e ɗen golle ɗon, ɗum ko Nelaaɗo yamiri, maa Alla, haray ko yiltete, o ruttete ɗum, ɗum ɗon, ɗen golle ɗon, hara njoddi alaa e majje. Falladhi yuhdithul bid'ata, on mo no sinca bid'a, walladhi ya'malu biha, e on mo no gollira on bid'a ɗon, amaluhu, golle makko ɗen, sincuɗo on wo, gollitirɗo on wo, mardudun alayhi, ko ruttetee ɗum e hoore makko, tawa njoddi alaa. Li'annahu ya'malu amalan laysa, lam yashra'hu Allahu, sabu himo gollude golle ɗe Allahu lawɗinaali, yamiraali, newnaali, wala rasuluhu, wonaa Nelaaɗo makko on. Fallahu la yaqbalu, Alla jaɓataa ɗum. Wa min thamma, ko ɗoo non, qala al ulama'u, karamokooɓe ɓe wi'i, anil amali, fii golle ɗen, لا يقبل إلا بشرطين. Ko sabu ɗun ɗoo ɗii hadiisaaji ɗoo waɗi karamokooɓe ɓen inni golle jaɓataake sinaa hara shartiiji ɗi timmi e majje. الشرط الأول, sharti arano on, الإخلاص لله عز وجل من الشرك. Ko laɓɓinangol Alla tedduɗo mawnuɗo on gaayi shirku. Itta e golle mun ɗen hara shirku alaa ton hay batte. Tawa shirku luuɓataa ton. Shirku notaaki e golle ɗen. Hiɗe laaɓi pos. A yiltindiray haa ronka ndaara kono a yi'ataa shirku ton. Ɗon ko shart fii yo Alla jaɓu. والشرط الآخر, shart ɗimmo on sakkitiiɗo on, المتابعة للرسول صلى الله عليه وسلم, ko jokkutugol Nelaaɗo on e ngal dewal ɗon. وذلك, ɗun ɗoo, jokkutugol Nelaaɗo ngol honno laatorta? بترك البدع, ko accugol bid'aaji ɗin, والمحدثات, e sincaaɗi ɗin. Yo taw ngal dewal ngal on tigi waɗi, ko fii Alla o waɗiri ngal, shirku alaa e maggal. Yo taw ko no Nelaaɗo waɗirnoo ngal kadi non kan kadi o waɗiri. O ara o waɗa muhaakaa, o waɗa iqtidaa, o waɗa ta'assi, o ñentina, o ñemba, o eɓɓa e Nelaaɗo ko wannoo kon net, o waɗa. Ahaa. Si ɗii qualitéji ɗoo woni e golle, haray woni original. Alla jaɓay tun. Ɗoo woni original net ko ɗaɓɓaa kon. Ko fii Alla waɗira, shirku alaa ton few. No waɗira non ko no Nelaaɗo waɗirnoo non net. Alhamdulillah. Ɗo joom mum mali. Alla waɗu hara golle men ɗen fof ko non wayi. وكل عمل خالطه الشرك فهو باطل. Kala golle ɗe shirku jillondiri e muuɗum, ani golle ko faandaɗo ko golle dewal. Kala golle dewal ɗe shirku jilli e muuɗum, haray ɗen golle ɗon wonii meere. Hay si ko mbuuɗi buy finansa e majje, hay si on tigi yangi ɓanndu mum ndun haa e majje, hay si ɗum haɗii mo ɗaanagol, haray ko golle meereeje. وكل عمل أسس على البدعة فهو باطل. Kala golle fuɗɗaaɗe, waɗaaɗe fondation muuɗum e didaa e hoore bid'a, ɗen golle ɗon ko ɗe meere. Kala golle tawayɗe e ngooroondi mun ndin, soubassement mun on, ndaɗɗudi mun ndin, e binndeere mun nden ko bid'a, ɗen golle ɗon ko ɗe meere, sabu ko mahi e hoore meere ko meere. ولا يصح إلا ما كان خالصا لوجه الله وصوابا على سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sellataa golle, sinaa hara ko ɗen golle wonɗe hara ko no laaɓani Alla pos, ko fii Alla ɗe waɗiraa, وصوابا, tawa no hawrondiri kadi no fiɗi. Ɗum haray hawrondirgol ngol ko hawrondirgol e sunna Nelaaɗo صلى الله عليه وآله وسلم. No laaɓani Alla pos, no feppondiri kadi hawri net e sunna Nelaaɗo صلى الله عليه وآله وسلم. Ɗee ɗoo golle haray ko wi'uɗen kon woni original, ɗee ɗoo ko jaɓeteeɗe, ɗee ɗoo ko correct, selli. Sabu an golle ɗe naɓete ka laboratoire ji, wano anndirɗen non banu Aadama no moƴƴini piiji goo waɗee ka laboratoire ndaaree, maa no mari ndaari ɗum, ɗum ɗoo no moƴƴi kaa moƴƴaa. Kaŋŋe on no mari ko ndaarirtee ko kaŋŋe tigi on ni kaa ko faux kaŋŋe. Jaaman on no mari ko ndaarirtee, masinji ndaareede, annda ko jaaman tigi ni, kaa naa jaaman tigi. Si ko jaaman kadi, ko qualité honɗum? Mbuuɗi ɗin, ɗen anndi, ɓay fooji no e muuɗum. Si tawi ka banque no mari toon machine hoy koy ɓe takkata ni dollarwal ngol ɗon ni. Si tawi ko foowol kum resetay tun, kum bugor tun, ko e ɗum ɗo, ɗum ɗo kelɗa. Awa, ɗee dewe men kadi, no woodi machine hun ndaarayɗe ɗee dewe. Ɗe fof ɗe rewnoyte e on machine ɗon. Kala ko tawata qualité mun no timmi, ɗi ko wi'uɗen ɗoo, ko tawi ko fii Alla waɗanano, ko sabu Alla tun on tigi waɗirno dewal ngal, Tawi dewal ngal kadi ko no Nelaaɗo waɗirnoo ngal non, ko dewal ngal Nelaaɗo wannoo. Ɓay ko Nelaaɗo waɗaano ko naa dewal hannde kadi. On tigi waɗira kadi no Nelaaɗo waɗirnoo non. Anndi, so on tigi sinci dewal, o wi'i ngal ɗoo ko dewal, tawi Nelaaɗo kañum anndaano ko dewal, ɗum ɗon kanko anndi ko honto naɓirta. Ko dewal ngal Nelaaɗo wannoo ngal, ko ngal ɗon kadi etoɗaa rewtaa ka o rewnoo ɗon netti. Teppere teppere, hadwal quddati bil qudda. Si ɗiɗo timmi, reway tun, wi'e tak, waɗa vert, feƴƴa. Ɗoo, c'est bon, ɗum ɗoo no moƴƴi. Qualité ɗaɓɓaa ɗon ni. Si naa no ko to woni e futtoyde. No haani ka naftoren ɗii piiji, ɗi technologie on yaltini fewndo ɗoo, ko hollata wonde moofo maafa gaynata, si hewtoy nokku goo ɗum feeñay, ɗum yalayta, ƴetten waɗen dewe ɗen wano non. Innen jooni goɗɗo o ƴetti ɗoo jooni, fo o jillindiri ɗoo dollar, haqiiqaaji ɗin e fooji ɗin. O jillindiri ɗoo lekkeele moƴƴe e bonɗe. O jillindiri ɗoo e honno wiyetee, bonbon menti e dorogo. O mooɓi ɗum fof, o haɓɓi ɗoo, o yahi o cippoyike JFK, ka aéroport New York. Tanƴini ɗen, o feƴƴida e ɗum ɗon fow ɗon, yaltoya to inni, "Ah, halas, ah, ɓee ɗoo ko, Allahumma salli ala Muhammad wa sallim, ɓee ɗoo ko iwruɓe Lagine nde, ko ɓe keebu, ɓee ɗoo haray yo feƴƴe tun." Sikki machine o ɗon ko ndaarata, taban hay on tigi tigi e hoore mum ko scanneteeɗo. Hay ɓe annda e mbuso kon e ɗum a nde dorogo alaa nder ton. Ɓay no woodi jooni hay seekayɓe ɓannu haa gayna waɗa ton dorogo haa gayna ñoota. Fanka bunu ma waɗa e poore hoy moɗa. Moɗa dorogo haa reedu ndun heewa. Yaha. Si lumboy ton yara ko tuutinta, tuuta fof ma ko naɓata ka hurgo. Fof naɓa ɗum ka hurgo kono hara naa ka poo. Loota, naɓa yeeya. Kono jooni an ɗum fof no woodi, ka on tigi toon tani jooni, so a waɗi ɗon, yii ɗon falaw yeeso ma, halas. On tigi ay no darori non, a sikkay no Allah tagirnoo mo non. Sikkuɗen ɓe yimɓe ko banu Adama waɗi ɗum ɗoo. Haa waawi ɗaɓɓude tawi filti falta gaynataa. Allah kan hii, tan innen kanko ko wi'i en naɓortoo kon ɗum kan vérifiataake. Hii, ɗum kan no, ko on tigi mondina ɓe o ɗum problème o alaa. E Allah kan hara no ɗaytine. Oo. Wato, yani neɗɗo bid'a yo wattan ida fondo. Fat wattan fondo moƴƴi e ɗi alhaaliiji. Ɓay sunna on, ko hay on en maraa feere waɗugol fuu. Wallahi en maraa feere. Ko no Nelaaɗo rewirno Allah non fuu, rewtaa ɗum taw ñande woo ko waɗanoo kon a waɗay wa ɗum. Ka jantagol innde Allah, ka juulugol e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ka naafilooji, ka, en gayna ɗum, en gaynataa. Tawi accen sunnaaji ɗin hay ɗum en gaynaali, moƴƴinoyen goɗɗum goo non kadi ko ɓeyten hoore ɗon. En mbayoo. Ɗa mari marchandise original, mo fof faalaa. A waawaali yeeyugol ɗum ɗon fof. Wiyaa ɗaɓɓa kadi pirate adda watta ɗon. Ko haqqille non? Na haqqille. Naam, o wi'i, qawluhu, "Wa in kana kathira al-ilmi wal kutubi." Ma dama annahu mubtadi'un, ɓay tun oo ɗoo ko sincuɗo, ko waɗɗo bid'a, fala yanfa'uhu ilmuhu, ganndal makko nafataa mo. Walaw kana ghazira al-ilmi, hay si tawii ko ɗuuɗɗo ganndal, mutabahhiran, maayolinɗo, yani wontuɗo maayo, maayo ganndal. Sabu si tawii huunde no ɗuuɗi haa ko wiyetee, hii, ɗum no wayi wa maayo, no ɗuuɗi haa no wayi wa maayo. Ɓe inna fulan mutabahhirun fil ilm, yani asbaha bahran fil ilm. Ma ɓe inna fulanun bahrun la sahila lahu. Tawanno na goonga. Ɓe inna ko maayo ngo alaa fonngo. Maayo ngo alaa ka hatti maana. Fof ko mubalaghat fiha mulahazat. Idha lam yakun muttabi'an lirrasuli sallallahu alaihi wasallam, si tawi o wonaa jokkuɗo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, wa innama ya'malu bi qawli fulanin wa fulan, anndu ko o gollita ko konngol kaari en, kaari en, ɓay kaari en no maaki ɗum ɗo, ko kaari en ɗo maaki ɗum ɗo, min nani ɓe maaki ɗum ɗo. Fa inna ilmahu la fa'idata fihi, aɗa ganndal makko ngal ɗuuɗaa nafoore. وكتبه لا يستفيد منها. Defte makko ko janngi ko maa ko wallifi ko o naftortaa ɗum. قال الله تعالى في اليهود, Alla toowɗo on o wi'i Alyahuudu ɓen, مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. Sifa ɓee ɗoo rondiiɓe Tawraata, hunjii fow e riwaayaaji muuɗum. ثم لم يحملوها, refti ɓe ronditaaki, maanaa ɓe gollitiraali nde. Ɓe rondike nde, kono ɓe ronditaaki nde. Ɓe hunjike, ɓe gollitiraali. Ɓe wi'i, كمثل الحمار, ɓe no wayi wano babba, يحمل أسفارا, rondaamba defte. Na so a ƴetti defte buy, a ƴetti nahwu, defte nahwu, defte sarf, defte balaaga, defte arud, defte tafsir, defte fiqhu, defte hadith, a waɗi cartonji, cartonji, a gi hoore babba. E ba anndaa ko woni ton, ko ba naftoray ɗum. Agguɗaa defte e hoore mabba, e agguɗaa siman e hoore mabba, kam fow no fotana ba. Idan, si on tigi rondike tun, kono o ronditaaki, ani rontagol ngol, gollitirgol ngol, hare nafoore alaa. الذي عنده مكتبة ضخمة, mo no jogii bibliothèque njano, maktaba ko ka suudu defte. Suudu defte, dakhma ko ko njanɗi, ko ɗuuɗi. Jogii bibliothèque wi a yahay fannuuji ɗin fof, tawa ɗum ɗo ko fannu tafsir, ɗum ɗo ko hadith, ɗum ɗo ko fiqhu, ɗum ɗo ko taarikh, ɗum ɗo ko ilmu rijal, ɗum ɗo ko noone. Kono, وهو تارك للعمل, tawi ko tertiiɗo golle, gollitirgol ganndal ngal, أو مبتدئ, maa ko sincuɗo mo wakkili, kono wonaa sunna woni gollitirde. هذا, oo ɗoo, مثل الحمار, no wano mbabba, يحمل الكتب, mbaronde defte, ولا يستفيد منها, tawa naftortaa ɗen defte. Ka haala ko woni wolde ɗoo, enen ɗoo en waawataa ka faamude, ka hecci en. Mo yahi e nokkeeli goo, o yiidi e jannguɓe, o taway yani ka iwranɗaa mo woo ko ganndo, bi maana al kalima. Si waɗi yewtere, addugol haalaaji yuɓɓodirɗi, taway ɓuraaka. Haalaaji fewnaaɗi, feppinaa, cuɗaa, labinaa, paraa, في غاية الجودة، في غاية الحسن، في غاية الفصاحة والبلاغة. Kono, so a yi'ii golleeji goo himo waɗa, a haykay mo. A wi'i, "Kaari ni?" O wayi, "Na kaari ni." Sifanike on, ko mi woni Sudan, ɓe jogi non karamokooɓe. Wallahi, ka laaɓugol ɗemngal, waa wowlude Arab, hara fayda nantaa no falja few. A ɗaɓɓay si maɓɓe haa ronka. Addugol hadisaaji yuɓɓindira ɗi, adda gazawaatiji, waɗa taswir, mawaqi wa butuliyat islamiyya, taswiran badi'an, yani yubki. Ko etɗa, ko yoɗa ɓe ɗo a wullay. Ceerno ñande goo addi men ɗon muhadara, e saare no wi'i Alkarima. Min wulli haa min annde hoore amen. Luttaaɓe mi yiɗon ɓen fof. Mo yiɗaa goɗɗo no ƴaara tun. Tawi ko Gazwat Uhud o woni sifaade fii muuɗum. Fii no Mus'ab ibn Umayr no o warira non, jogii drapeau on. O addi, o ɓanni caméra on, o haa tawi hay a reeni fayda. Min feƴƴi ɗon, min yehi, min hewtoyi nokku goo ɗon, ko Ujaymiya. Ceernoojo suufiijo, qutbu min al aqtaabi suufiya, Ujaymiya. Ko on ɓorti paɗe mun ɗen ka naatugol hoggo ɓaawo ton. Bambi ɗi ari no ruuga no. La, hada laysa huwa. O ko goɗɗo goo ni, na o ɗaani. Hawni. Kono wonde ko haala selluka ni. No woodi ɓe tawata no jogii gannde, kono har no darti kadi sunna on. Yetuma ɓe yimɓe sunna ɓe faamata, nasu jamidun. Ɓeyna ulama'u salaf, ma kala jogitiiɗo sunna on, ɓe tuma, hada yafhamu nusus, hada yahfazu nususa wala yafhamu ma'aniha. Ɓe kañum ɓe hunji ɗum, kono ɓe annda nder ton. nder ton, yani ko on tigi jokkoy ton haa fayda, jokka nassuji ɗin haa ɗi tawa hay huunde on tigi watta fayda. Ɗum no woodi koy. Walla ko men wolde ɗo ko mi faami moƴƴi non. No woodi yahooɓe a inne, yani tawa monde islamique on si yiyama karamokooɓe tumbodira ko bee ɓe tawe. Kono si a yii golleeji maɓɓe ɗin, ma dartagol sunna on. Karamokoojo kummaluujo mo tawata ko sappeteeɗo ni, daro, yani, hara no weltori wi'ugol ko bee gimi ɗin, gimol no dagii, arano ngin na way, men mi ino no dagii, ayi, on eti ko etuɗon wo, yimete amen. Tawi bo, haɗugol ngol fii wota waɗe, ɗum ɗon won, na junngo karamokoojo on woni. Karamokoojo on ko yo feññin wonde waɗataake. Hay Nelaaɗo waawaano hippude tawa boneeji ɗin wattaake few. Kono ngol istibaaha, tawa no weltori ko no watta bajjo, no mantira ɗum non. Ah, men inni musique no dagii, yo ɓe karamokoojo no jooɗo no musique dagaaki. Awa jooɗa ɗon non. Yimɓe mutakhallifuna, yimɓe ɓaawo ɗo. Faalaaɓe wattude, nattude en kadi fewndo zamanu Nelaaɗo. Fewndo cuuhoy huɗo, fewndo ɗum ɗo e ɗum ɗo, fewndo ka téléphone alaa. Enen hannde en e zamanu huunde kadi. Ko yimɓe ɓaawo ɗo nun. Yimɓe raji'iyun, yimɓe mutakhallifun, qahqariyun. Yani alqab, yani shatima, alqab istihza'iyya. Ɗum no woodi. Ko woni e ŋermude ɗo ko barme mo tawata alamul islami on jarriboraama ɗum. Ko ɗum foti, hara ko ɓurɗo jogaade ganndal woo, ko on ɓurta jinngande sunna. Kono neɗɗo yaha haa tawa o heɓi professeur, ma o woni cheikh kabir mu'tamad. Tawa himo dartoo sunnaaji kadi tabutuɗi, ulimat min ad-diini bi darura, ka tabutugol majji, hay si wonaa wi'ugol mo acci ɗi woni keefeero, kono hay wi'a na ɗi waɗa. Aa, na sunna ni. Aa, ɗum kadi na sunna. Aa, ɗum kadi. I, ko sunna ka na sunna. I, ko sunna. Kono ɓay ko sunna. A sunna, ma yusabu fa'iluhu, wala yu'aqabu tarikuhu. Taw tampi yimɓe, taw ɓitti yimɓe, taw sonju yimɓe. Tawi ali mo waɗi, mo waɗaali haray o yalti diina. Kono en noddata yimɓe yo waɗu. Hein? Jooni ɓay ko sunna ko terɗon, wi'en na yo waɗe. Ɓay ko sunna. Yani mo waɗaali lettataake. Enen yani ko keku. Ko si tawi on, ɗum, ko si tawi ko loyru ndun tun si on tigi waɗa. Allahu musta'an. O wi oo ɗoo, ko nii alhaali on wa'i, ɓe jogiiɓe ɗee defte ɗoo, Marsali. قال المؤلف رحمه الله: واعلم رحمك الله أن من قال في دين الله برأيه وقياسه وتأويله من غير حجة من السنة والجماعة فقد قال على الله ما لا يعلم. ومن قال على الله ما لا يعلم فهو من المتكلفين. O wi'i ɗoo kadi yo Allah yurmin mo fahin. O wi'i anndu, o du'ani ma kadi yo Allah yurmine, yo Allah yurmin en fow. Wonde mo wowli e nder diina Allah kan, o wowliri tun feere makko nden. O eɓɓi tun, o inna ɓay ɗum ɗaa no ɗumanni, a ɗum ɗoo kadi ko hayta ɗumanno. O waɗa ta'wil, ko firirgol e ƴi'al ka woɗɗoyi takkoyo haa naɓira no faalira non. O anndi ko ɗum ganndo mo hulata Allah, jokka sunna no hulɓini ha. No waawi ƴettugol hadiis, takkina mo ɗoo haa tawa ko no faala yo yaaroy telen bonfi. Mo anndi ka o rewna ɗoo haa o hewtora bonfi ton, o inna, "Ah, na ɗum ɗoo ganna hadiisi nii." Ta'wil on hara kono ko ta'wil ba'id jiddan, jiddan, jiddan. No hulɓini. O wi'i mo waɗiri non ka diina Allah ɗoo. Waɗa tun feere mun nde ra'ayu, min ko ɗum mi yi'i. Ɗum ɗoo ɗoo min no moƴƴi, min ɗoo haqqillan no ƴetti ɗum ɗoo. Yimɓe no jooɗoo ɗon. Ɗum ɗoo kadi ɗoo, ɗum ɗoo kadi ɗoo ella alaa e mum. Ko ɗum goɗɗo inni wo ko bonni diina men kan, ko wi'ugol ɗum ɗoo kadi ella alaa e muɗum. Sa lanndama ko fii honɗum? Ah, ko fii on lanndantoɗaa mi? Min ma ella alaa e muɗum. Min ko nii mi yi'iri. Min no problème alaa e ɗum. Où est le problème? Ko honto problème on woni ɗoo? Hein? Ɗum ɗoo, o wi'i ɗum ɗoo hara on tigi maraa hujja immorde ka sunna Nelaaɗo. maa kay jamaa ɗoo ko faandaa ko ahlu sunna wal jamaa, ɗun ko sahaabaaɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e taabi'iina en e karamokooɓe e qirritanaaɓe ɓen. O wi'i, oo ɗoo mo wi'i ɗun ɗoo, haray o wowlii e hoore Alla ko o maranaa ganndal. Mo wowli e hoore Alla ko o maranaa ganndal, haray oo ɗoo jeyaama e yannguɓe hoore mun, mutakallifiin, tampinɓe hoore mun. Takalluf ko fawgol hoore muɗum ko gaynata. Alla wi, Nelaaɗo ko wi, "Wa ma ana minal mutakallifiin." Nelaaɗo wi, "Min wonaa mi wartotooɓe de, naa mi fawɗo hoore mun ko gaynata. Ko mi woni wowlan ɗoo ko selli, ko gasata kadi, ko yamiraa kadi." Ko ɗun wasi Alla no wi'i en to, o wi'i, "Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun." O linti ɗon piiji mun, "Innama harrama rabbi al fawahisha ma zahara minha wa ma batana, wal ithma wal baghya bi ghayri al haqqi, wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun." No heewi non wi'ooɓe, "Ah, min ɗoo ko nii mi yi'iri." Hii, ko honto cippuɗaa? E mari dalil? Ah, onon ko woni woo ko dalil. Onon ko woni woo ko dalil. Kere hee, kere ka diina ko woni woo bee dalil. Min ɗoo ɗun ɗoo min miɗo yi'i ella alaa e mun. Hii honɗun? A yaali ustaas kaari en, ceerno kaari en, docteur kaari en, cheikh kaari en, ko non ɓe woni warrude. Ya akhi, ɓen ko ɓe tippay dalil. Yee, Alla suude wiide ɓen waɗa goɗɗum, ɓen alaa ko ɓe anndaa. Woodi wi'eteeɓe non alaa ko anndaa ka. Alhamdulillah, enen wi'ataake alaa ko en anndaa. Hein? O iskal, wallahi, l'islam on heɓii jarrabuyee. Neeɓii non. الشرح. قال: واعلم رحمك الله، كل جملة يصدرها بقوله اعلم من أجل الانتباه، لأنها مهمة. Kala konngol ngol o wallifiiɗo fuɗɗori wi'ugol wa'lam, i'lam, ngol konngol ɗoo ko findingol ma, ko wi'ugol hee, hee. An sa fala wolde jooni ko himmi men. He acce hakke. Awa acce hakke boy. Awa acce hakke, faamondire. On tuma ɗon wowla, no wiyetee tambihi. Si tawi hita wone, awa hunde kaari, woni hunde kaari, on foti woɓɓe goo no ɗaani, woɓɓe no soƴƴaade, woɓɓe no yewtete, woɓɓe no ɗuman ni. Hakkilande ma alaa, puisque himma ha. Kono so tawi koko faalɗaa, koko himmi moƴƴi non. Ene he awa acce hakke, he, awa jento, awa faamondiren. Ko ɗum woni, o wiyata ɗo, elam, e awa annde goy. Aha. O wi sabu ɗum ɗo ko aray ko masala on ko himmuɗo moƴƴi. Qawluhu, man qala fi dinillahi ila akhirihi, fa dinu laysa birra'yi. Diina wonaa feere tun, wonaa ƴoyre tun, wonaa haqqille tun. Hein? Innama huwa bil ittiba. Diina ko jokkugol, diina ko ñentingol. Enen en artawɗen diina kan timmiino. Ka tawi diina tabiti, woni duuɓi wuluure, duuɓi 400 e goɗɗum. E julɓe Allah, enen ngal ballal ngal neeɓaama reweede. Diina ko yaa ar jokka, tokkoɗaa ɗon jokka. Hein? Laysa diinu bir ra'yi, wala bil qiyas. Wal muradu, ko faandaa ɗoo, al qiyasul fasidu. Ko qiyas bonɗo on, qiyas Iblisa on. Hein? Ana khayru minhu, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Qiyaas bonɗo, lal qiyaasu sahiihu, wonaa qiyaasu selluɗo on dey, wonaa eɓɓindirgol doroogo on e beere nden. Beere nden no jogii nas wonde beere nden hino harmi. Doroogo on ndaaraama tawaama sabu harminɗo beere on, ɗun no ka nder doroogo. Ko beere lorrata haqqille neɗɗo kon, doroogu lorray ɓuri ɗun. Inna awa jooni, ɓay doroogu kan wowlaaka fii mun, ko ɗun ɗaa no wowlaa fii mun, no anndaa ko beere nden harminiraa, haɗiraa ko fii ta lorru haqqille neɗɗo on. Jooni kala ko lorrata haqqille neɗɗo bonna, sulina mo, haray harmi. Na o qiyaasu ɗoo na wowleede dey. Ko alqiyaasul faasidu. Wi'ugol, ɓay ko ɓen maaki ɗun. Ɓen ko maaki ɗun, ɓen ko ɓe maaki, o aray kono. Menen ɗoo meɗen cippini ɗon barki. Wonaa ɗun ɗun dey. Fa diinu laysa bir ra'yi, wala bil qiyasaati, wala bil afkaari. Miijitagol, no, min ko mi yi'i kon, O zaman mo wonɗen ɗoo, wano ɗii masalaaji kiza kaza, ɗum yaadaa e o zaman men ɗoo. Accitugol waare, fewndo ɗoo, en ɓurii ɗum. Ta accitu waare ɗoo haa wi'ee jooni awa o ko terrorisme yo maa o ko ɗum ɗoo e ɗum ɗoo. Jooni ala min ko mi yi'i, e miijitike men taw, haray ɗum ɗoo, ɗum ɗoo yo acce, yo élimine ɗum ɗoo, yo terte. Diina naa non dey. وإنما هو بالوحي المنزل على النبي المرسل صلى الله عليه وسلم. Ko woni diina ko wahyu cippinaaɗo on e hoore annabiijo nulaaɗo on. هذا هو الدين. قوله وقياسه، المراد القياس الباطل. أما القياس الصحيح المبني على العلة فهذا من أصول الأدلة، من أصول الأدلة. Amma qiyaas mahiiɗo e ella, ɓay ella wonɗo ka lasli on, no ka far'u, ɗi kafa ñaawoore nden, ɓay ɗi kafi ella on, ɗum ɗon ko ka dalilji sariya jeyaa. لأن الأدلة, sabu dalilji ɗin ka sariya, الكتاب والسنة والإجماع والقياس الصحيح المبني على العلة الصحيحة المنصوص عليها أو المستنبطة. لأن العلة على قسمين، لأن العلة على قسمين. الأول علة منصوصة، والآخر علة مستنبطة. Tawan ɗoo, ka usulul fiqh fala okku enen ɗoo. Dalilji ɗin, si on ndaari ka usulul fiqh, tawan usulul fiqh ko jannginte ko ɗi dalilji taw ko honɗum woni dalil. Janngina non ko honno huutorta o dalil. Dalil ɓe fuɗɗora taw ko alkitab. Ɓe inna ma, ɓe waɗa mabahisul kitab. Alkitab, en Alqur'an. Honɗum woni Alqur'an? Ɓe waɗan taarif ko woni Qur'an on few. Ɓe adda mabahisul Qur'an. Est-ce que Qur'an no woodi ko monta? Qur'aana no monta Alqur'an? Hii, seedee mum. O aaya ɗa no monta o aaya ɗa. Ɓe addan ɗum ɗon fof. Ɓe addoya Alqur'an no monta sunna. Jumhur e wi hii, hayde Imam Shafi'i. Ɓe adda daliji mum. Ɓe inna sunna kan no monta Alqur'an. Ɓe inna haqqille no jaɓi. Hay si waɗaali. Masala, ma ɓe inna waɗi, ɗum ɗa no waɗi ɗum ɗa. Ɓe jokkan. Ɓe addano Alqur'an, ɓe inna martaba Alqur'aana ka dalil. Ɓe adda non jooni kadi sunna. Ko honɗum woni sunna? Ɓe adda aqsaamuji sunna ɗin fow. Sunna selluɗo e mo sella. Ko honno hadis anndirten himo selli ma o sella? Ɓe addoya, ɓe gayni non ɓe adda ijma. Mabahisul ijma, est-ce que ijma no waawi wonde ka waawata wonde? Ko homɓe watta ijma? Ɓe iwa ɗon, ɓe aroya o qiyas, sabu no o ɗo no juuti, no moƴƴi. Qiyas, ko honɗum woni qiyas? Ko honno qiyas heɓorta? Martaba istidlal bil qiyas, yedduɗa yimɓe ɓen, karamokooɓe ɓen e qiyas on. No ton qawlu sahabi, no ton al istishab, no ton al bara asliya, ɗin adilla mukhtalaf fiha o addaali. Faala en wiide ɗo, al qiyas, qiyas no sella, ko dalil. Si tawi ella on no selli. Ko woni ella? Ko sabu. Ani ɗe sharia on, dalilji ɗin, ñaawooje ɗen, ko ɓuri ɗuuɗude majje kon, hara no wondi e sabu. Si Alla maa Nelaaɗo wi'i waɗee huunde kaari, haray sabu on no nder ton. No waawi wonde annde sabu on, no waawi ronken annde hara no suuɗi. Si ɓe Alla e Nelaaɗo inni accee ta on waɗu huunde kaari, haray sabu on no nder ton. Si Alla e Nelaaɗo wi'i ɗun ɗoo ñaamataake, si en yurnike en yi'oya jooni ko fii honɗun? Kon ko fii honɗun? Ko ɗun wi'etee illa. Si en anndii ɗun non ko fii honɗun, no gasa yi'oyen ɗun ɗon e goɗɗun goo hara naa ko wowlaa ɗoo kon. Ɓay Alqur'aana e Sunna sifantaako en piiji ɗin fof, détail kun bee fof sappoto, tugga ɗoo fii yo ko wa'i non kon fof hara yo naator ɗon. Ɗun kadi no waawi wano ka dustuur, Ka constitution, ko article. Si yonoma article ɗo, ko wa'i taw non kon fof hara naatori nder ɗon. Jooni non, si a anndoyi, a yahoyi haa a anndi nde ñaawoore ɗo, ɗum ɗo no harmi. Ko fii honɗum harmani? Ko sabu ɗum ɗo. On sabu ɗon a yi'oyii ɗum nokku goo. Ko wowlaaka fii muuɗum, naa ka Qur'an, naa ka Sunna. Ko yaa bakkindiri. No wi'irɗen ni, beere no anndaa ko fii honɗum beere harminanaa, wonaa mo nanagol ɗen tan en yaru beere to. Ko ɓay si en yari nafataa en. Bonnay hakkil kin. Ki hakkil ko ki senndiri goɗɗo e kulli. Ka ko ki hakkil woni feren on. On ɗi fokkita tun waɗoygol goɗɗum ko boni, hakkil kin jogoo mo. Ki haɓɓa mo, aql. Ki tonga mo ɗon tawa waawataa yaade. Ko ɗum si ki iwi, tawa on tigi no waawi ɓortaade daro yeeso yimɓe. No waawi hibbugol ndiyan yeeso yimɓe. No waawi ñaamugol ka ñooge. No waawi wowlugol piiji ɗi tawata nanɗo o ombay noppi mun ɗin. Ka kala non, sariya on ɓay wi'i, ta on yaru beere, ɓay beere nden bonnay hakkil kin. Si hakkil kin boni, on tigi waɗay degaaji. Jooni en faamii ɗoo, ella waɗɗo haa beere nden harmi ko sabu iskaara on ko sulingol ngol, ɓay nde sulinay. Jooni non, denndaangal ko sulinta, woni ko ko ñaametee, woni ko ko yaretee, woni ko ko muytetee, woni ko ko piketee, woni ko ko wujetee, si bonnay, sulinay, ƴetten ɗun ɗon, wattiden e beere nden, innen no harmi. Oɗo qiyaas, oɗo no selli. Taban illa on no waawi hara ella on, hara no waɗa ƴiyal. Wano ella waɗaɗo ƴiyal, Nulaaɗo maaki, "Kuntu nahaytukum an iddikhaari luhumil adaahi min ajli daffat allati daffat ilaykum. Fal aana kulu waddakhiru ma shi'tum." Nasara al illa. O wi'i, "Hari mi haɗii on marugol tebbeeli layya ɗin ɓuri balɗe tati." Ko fii honɗun? Ko sabu jamaawi iwnoongii ka fulawaa, sabu anngal ndiyan, sabu heege arɓe ka mooɗon, wota on maru ɗun ɓe weelee. Ko ɗun mi haɗirno on. A yi'ii ella on? O wi'i, "Jooni no ɓayde non iwi, ñaamee, maron no faaliraɗon woo." No wa'i hara illa on, wonaa mansun alaa he, wano wi'uɗen no iskaar sulingol ngol ka beere, ella on ɗon naa waɗaaɗo ƴiyal e muuɗun, kono yaltinaama. Istinbaat, karamokooɓe yaltini, anndi ko ɗun ɗoo woni sabu ɗun ɗoo. E misal, Nelaaɗo no maaki, "Adh-dhahabu bidh-dhahabi, wal fiddatu bil fiddati, wal burru bil burri, wash sha'iru bish sha'iri, wat tamru bit tamri, wal milhu bil milhi, mithlan bi mithlin, yadan bi yadin. Faman zada aw istazada faqad arba." Hadis Ubaada ibn Samit, Nelaaɗo maaki ɗii ɗoo, ko yo, si tawii wattitude hakkunde ɗii ɗoo ko yo fotu. Jooni, kaŋŋe e kaŋŋe, kaalisi e kaalisi, ngawri e ngawri, muutiri e muutiri, tamaro e tamaro, lanɗan e lanɗan, ko yo fotu. Ɓe yaltini non, ɓe waɗi istinbaatul ilal. Yalli ko ɗii ɗoo jeego tun riba wonata e muuɗum? Mi a, oye. Jooni ɓe ƴetti wano bur e sha'ir, ɓe wi'i ɗum ɗon ko représentant gabbe ɗen fow. Kala ko etetee, maa peesee, tawa no ñaamee, riba naata e muuɗum. Inda Imam Ahmad. Inda al-Malikiya, kala ko ñaametee, wuuree, maree, riba naata e muuɗum. Sabu ella wonɗo ka sha'ir e ka bur, on ella no ka maaro, no ka mbahe, no ka foññe, ila akhiri. Ɗum woni istinbatul illa. Mafhum? Tayyib. Qawluhu wa ta'wilihi, al-muradu bit ta'wil sarfu al-lafzi an zahirihi min ghayri dalili. Ko wi'etee ta'wil, ko yiltugol konngol ngol e ma'ana ɓurɗo feeñude ko ngol tinndinta kon, naɓira nokku goo, hara naa dalil kadi. هذا هو التأويل المذموم, ko ɗum ɗoo woni firo ŋiñaango ngo. Wa illa ta'wil, firugol fof ko ta'wil wi'etee. Si mi inni ɗoo jooni, si mi inni masalan, mi fotti e piyowi. Fotti e piyowi. Maa mi fotti e nagge. Zahiru on, ko honɗun woni zahiru ɗon? Ko nagge ko anndaa ngen ka, marnge kolce nayi, mari hoore, mari bukkol. Ittugol ɗun ɗon inna, a, o ko neɗɗo bulawujo o fotti e muɗum. Hatonjini e dalil. No waawi, si min jooni, a, mi fotti e nagge, sera ni, fotti e nagge, nge bantiimi, nge innimmi, hee, ɗo rewataake. Nge innimmi. Ɗun ɗo heɓike dalil, ko holli wonde naa ko feeñi to ko, naa ɗun woni ko mi faandi. Ɗo anndaama ko ɓay, ko wi'etee kon, ko bulɗi wo enen ka meɗen, ko woni bulawoyke de, ko nagge. Ah, kaari ko nagge. Kaari ko naggi watta. Ah, ko suusi reedu kon kadi mari doole ko eɓɓindirtee ko piyowi. Si min jooni, hee, mi fotti e piyowi ɗi, a tun ngi salminimmi, ngi inni haray, e janngo men fottoyee. Ɗo kadi a anndaa wonaa ngi ka buruure. Ko neɗɗo jon doole, sagata jon doole, suusɗo reedu, ila akhiri. Jooni non, wano Shiyaaɓe no jogii ta'wilaatji, maa woɓɓe goo, suufiyankooɓe, maa Asha'iraaɓe goo e aayeeje goo, wano ka Bakara ɗa, fasbahu Bakara, hirsee nagge, ɓe inni wo ko Aisha faandaa ɗon. Hakkunde Aisha e nagge, ɗun ɗon no woɗɗondiri ka. Non ko bee heɓen dalil ko tinndinta wonde naa nagge ngeya faandaa ɗoo hirseteenge ko Aisha. Te kadi aaya on, soggande aaya on, ko woni fa dabahuha, ɓe hirsi nge. Aisha hirsano. Aisha hirsanooka. Idan sifa ɗun woni ta'wilat no ba'ida, no ɗuuɗi non. Ko ɗun waɗi Docteur Lo, hafidahullah, imo windi e ka risala makko, ihda risalatayhi, mi anndaa ko magister ka ko doctorat. Si ko doctorat on, Jinayatu ta'wilil fasidi ala al aqida sahiha. Telen wonno. Jinayatu ta'wilil fasidi ala al aqida sahiha. O ta'wilu bonɗo, firugol firo bonngo. Fira no faalira non. Bone ko ɗun ɗon waɗi haa finndeeji yimɓe boni. Ina ta ndaaru ko feeñi ko, ko woni naa ɗun faandaa, ko huunde kaari faandaa. Ɓe ina jooni no jogii, ƴi'e Alqur'aan no jogii ko feeñi e ko suuɗi. Wano suufiyankooɓe goo wi'ata, ɓe inna he, shari'a on, ko ko feeñi e ko suuɗi. Ɓe fuqahaa'u en ɓe, ɓen ko ko feeñi kon ɓe ƴetti, menen men ƴetti ko suuɗi kon. Ko ta'wil non, ta'wil bonɗo kadi. Ɓe ƴetti ɗun haa woɓɓe e maɓɓe yahoyi haa ɓe takaliifuuji ɗin fow ɓe ittoyi e hoore maɓɓe. Ɓe inni jooni, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Ɓe inni wo si a rewi Allah haa a heɓi pellet, jooni a hewtii darajatul yaqin. Mi sikkitaaki wonde Allah no woodi. Mi sikkitaaki Allah no yiɗi mi. Mi sikkitaaki lan yiɗi Allah. Ɓe inni haray hannde kadi lanni, hay sa juulaali, hay sa hooraali, hay sa hajjaali lan fof. Khalas. Ko wi'ano ya rew Allah ko haa heɓa yaqin, a heɓi yaqin lanni, khalas. Alhamdulillahi. Ɓe inni wo jooni, a ƴetta ɗo jooni oto, sa wi'aama jooni, a heɓi audience ka présidence, Sékou Touré ya. Sa ƴetti otowal ngal, a yahi haa hewtoyi ka ngal gartono. Wona a wi a ƴetta ngal kadi naatda ngal e nder bureau, ka bureau président on. Ɓe inni ɗe dewe ko wasiila haa hewtoya yaqin. Sa hewti yaqin, a waɗi on no toñƴe ɗen, a ƴawriiɗe haa a hewtoy ka yaata ɗon. Dampu. Ko ɗum, ɗon anndi goɗɗo yaltuno Sudan ɗo e saa'i. O inni kanko jooni, o ɗuytani yimɓe ɓe jooni, o, ɗe dewe. Fana, alansara, geeƴe fof darɗe ɗiɗi tun, e fof ton. No woodi yaltunooɓe ton, e haa inni mbenen, hey, hay on, min on mi juulta hannde kadi, puisque mi hewti daraja mi yaqiini, halas. Tawi mo jaɓana kadi, mo weltorana, mo jogii jokkuɓe. E laawi goɗɗi goo, mi faalaaka jammutude laawi ɗin fof. Tawi noon, ɓee ɗoo iskin, woyi kamɓe ɓe heɓi ko ɗaɓɓetee kon. Ɗum woni ta'wilul fasid. Jooni honto cippi? Ko ka Allah wi'i ɗon, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." O waɗi ta'wil, si naa ɗum jooni ko wi'aa ɗoo ko yaa rew Allah haa yaqin on ko mayde nden. Si ɓe yiltinoke e tafsirji kelɗuɗi e ko Allah sallallahu alaihi wasallam firnoo ko e sahaabaaɓe, ɓe anndere naa ɗum. Wo kadi ɓe ƴetti baatu non, kamɓe ɓe faami ɗum ɗon. Jooni ko yonti heɓu pellita, heɓi pellita hay sa rewaali Allah hannde kadi. Wallahul musta'an, torki Allah, ta Allah majjin en. Qawluhu, "Wa man qala ala Allahi ma la ya'lamu fa huwa minal mutakallifina." Wa takallufu huwa al qawlu fi dini bila hujjatin. Ko wiyetee takalluf, ko wonugol ka diina, hara alaa hujja, alaa dalil. Ko honɗum waɗi, fii honɗum wi'anɗaa ɗum? Aa, hee, tetta, min de ko non mi yi'iri. Torki Allah, Allah dandu en majjude, dandu en majjineede kadi. Allah waɗu en tabitina e hoore sunna on. Hara en dirtaali ɗon. Allah ɓee jogiiɓe piɓule bonɗe, e ideeji bonɗi, sincuɓe ka diina ko alaa ka diina. Allah ta ɓe foolu en. Yo Allah fewnu ɓe, si mo muuyi ɓe fewnugol. Si naa ɗum yo ittu kala ko wiyetee doole, tawa waɗay batte e yimɓe ɓen e juuɗe maɓɓe. Haa sunna on tun, o heddoo kanko tun, tawa ko no Nelaaɗo e sahaabaaɓe ɓen rewirno Allah non, hara ko non rewirten haa ñande mayɗen. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Woɓɓe inni wo no woodi ɗo karamokooɓe towa alluɓe, ko ɓe taski kon, hara ɓe jannginay ka lekkolji, ɓe jannginay halaqaaji kadi, ɓe jogii halaqaaji darsuuji, wo kono on tijata maande sunna e maɓɓe. To ɓa maandeeji goo, taw wiyataake on tijata maande sunna e maɓɓe few. No woni non hara e maandeeji sunna goo, hara ɓe tiiɗinaa fii majji. O waɗi misal on wano waare, tawa ɓe fembi waare nden, wano conci hara ɓe juutini conci ɗin, hara ko honɗun ñaawore ɓee ɗoo. Yo Allah fewnu en fewna ɓe. No anndaa hannde ɗum no ɗuuɗi, buy no ƴetti wonde waare ko mo no faalaa waɗa, accita mo no ɓañi o femba. Ɗum problème alaa. Tawi no welma ya accutu, accita. Ɓay, yani, ɓe ƴetti wonde ɗum ko culture. Culture ko si tawi an a tawi ɗum ɗon ko on mode ɗon no hawra ma e waɗu. Kono ko faljere. Woɓɓe goo yahi wonde ɓe inni ko sunna. Sa faala waɗa, sa ñi acca. Sa waɗi a mari baraaji, sa a waɗaali a mara bakkaatu. Ko non ɓe ƴetti fembugol, ano, accitugol waare, raɓɓinirgol conci, e sonnaajo on o tiggagol ma o buumagol. Si foti piiji buy ɓe inni non, woɓɓe ne yahi inni ni, ko sunna goy. Ko sunnaaji non, mo waɗi, alhamdulillah, hara no moƴƴi. O heɓay baraaji, kono mo waɗaali kadi huunde jokkaama. Ko faljere. No waawi, on anndi, fayda si neɗɗo yahi ɓunndu ka o ƴoogi ɗon, no ndiyan ɗan wayi wo, ko non ɗan o addi ɗan wa'ata. Ka janngoytee ton, no wayi wa ka men ɗo. No woodi ton ka yahata tawa ko ɓulli laaɓuɗi pos, ko yimɓe sunna, yiɗuɓe sunna, jinnganɓe sunna kadi, jannginooɓe ma sunna ndaa ɗon ko laaɓi poy, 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 poy. Ɗum no woodi. No woodi nokkeeli goo ton, ko aqida ash'ariya ɓe jannginte. Woɓɓe maɓɓe ko suufiyankooɓe. No wayi gaa non, ɗum kay sa tawoyi toon fayda kono. No karamoko ma wayo ko heewi kon, ko non wa'ata. Ɗum haray no nder ton. Waɗi naa ko yehi janngoyi arti kon fow, na aray ɓen on ɓurɓe, ɗuuɗɓe hare teddini sunna. No woodi woɓɓe goo taway sunnaaji buy, aray ɓe hoyfi ɓe no, non, ɗum ɗoo na problème ni, ko ɓe faamata usul. Usul on ko wii ɗum ɗoo sunna, sa waɗi no moƴƴi, sa waɗaali problème o alaa. Ɓay no problème alaa, mi annaa, mi naataay ɗum haa mi tuunina hoore an ɗoo, ɓe nami ko mi wahabiyaajo, maa ko mi terroriste jo, maa ko mi ɗum ɗoo e ɗum ɗoo. Kono ɗum ɗoo ko khatar, hada khatarun alayhim. Ɗum ɗoo ko dangereux molnaaɗo. An a karamokoojo, hay si tawii awa jooni ɗum ɗoo a wii ko sunna, waɗugol ngol no moƴƴi, sa mo waɗaali nanngataake, ɓay waɗugol ngol no moƴƴi, an ko a ɲentinteeɗo, ko hay waɗaa kon ko moƴƴi ɗon. Anndaa jooni an kon ko moƴƴi ɗon, an hay si a fiɓi jooni ɗum na farilla. Kono sa waɗii kon ko moƴƴi ɗon, ɓay pellet, e no anndaa kan, ko Nelaaɗo maaki yo waɗe kon, si a waɗii, a anniyike, a laɓɓinii anniyen, pellet, a mari baraaji. A waɗii ɗum ɗon, hay si ko sunna, yimɓe ɓen ɲemmbinii ma waɗi ɗum ɗoo, ɗin baraaji ɗon, hombo anndi ko ɗin no foti, ko heɓataa kon. Man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha min ghayri an yanqusa min ujurihim shay'an. Haray no ɗuman ni, ha, kono en tori Allah yo Allah honru en sawaaba. Goɗɗo woo o wujji biro makko mbuuɗi, kaalisi, o soodi ɗum non conci e paɗe. Wasi no sella ka o juulda ɗin conci, ɗi tawata ko mbuuɗi wujjaaɗi, o soodiri ɗi. Ɓe inni, ɓe ara ɓe e masala, ɓe inna, as-salatu fi thawbi al-maghsubi aw al-masruqi. Juuldugol, maa juulirgol concol jattaangol, maa concol wujjaangol. Sella ka sellata. Maa salligugol ndiyam wujjaaɗam. Maa juulugol e nokkuure jattaande, maa nokkuure, yani nokkuure jattaande. E misal. No yeddondiraa si hal jiha munfakka aw laysat munfakka. Yamiroore yo juulu, ɗum no iwri ngoo senngo ga. Haɗugol mo wujjugol no iwri ngoo senngo ga. Ari fotti nokku ngootu. No waawi seedude. So en wii no seeda, en wi'ay so o juuli, o juulirii ngol concol ɗon, o waɗii ko o yamiraa kon, ko yo juulu. O heɓay baraaji julde nde sella. Kono ɓay o jarbi ko haɗaaɗaa kon wujjugol ngol, ɗon kadi mo jogii bakkaatu. Maanaam o mariri baraaji ɗoo, o mariri bakkaatu ɗoo. Kono ɗum ɗoo bonnataa ɗum ɗoo. La'alla ko ɗum ɗon ɓuri sellude, ko si o juuli ɗin conci ɗon, julde nden hara no selli. Ko ɓuri moƴƴude, hara o juuliraali ɗi. Fii yo heɓu baraaji julde makko nden timma tis, tis, tis. Hara huunde ɗuytaaki. Telen ngon senngo ɗon, ko ɓuri moƴƴude o ndaara conci goɗɗi goo ɗi tawa naa ko wujja, ɗi sooda, o juulira ɗon. Kono, si o arii juulirgol ɗin ɗon, hara julde makko nden no selli. Eywa, yani sonnaaɓe no sinci ɗo goɗɗum jooni, ka njombere, ka jiwo on jombetee ɗon. Galle ka jiwo on woni ɗon, weetay o jombee, ɓe mooɓondira sonnaaɓe buy, ɓe piya ɗon, kuda ɗon paani, ɓe tappa kore, ɓe ama ɗon haa weeta fayda. Ɗum ɗo ɓe feƴƴintinni goy. Min kam haa ka mi sikkunoo ɗon, ɗon yawtino ɗon jooni few. Ngol amugol maɓɓe, amugol ngol no ɗuuɗi. Tappugol ngol tun nun, ɓe kella, ɓe yima gimi, tawata wowlugol piiji ñidduɗi alaa ton. Ɗum ɗon ella alaa no dagii. Tappugol piihoy, woni koy tamtamhoy, woni ko koroy, woni ko paanihoy, ɓe tappa, ɓe yima. Kono o laccutugol ɗartoo ɗumanno, ɗum ɗon, mi yaal ɗum de. Hari ko ɗum ɗo, Sheekhujo goɗɗo goo hari, Sheekh Albani e hoore muɗum hari mo dagin ɗum, kono o yiltiti e ra'ayu on, ɓay o tawi ɓe feƴƴintinni, o jooni ɗum alaa ton. Ko tappugol ngol e yimugol ngol, amugol ngol tawaaka ton. Ɗoo ko foti ko yawmu zafaaf, ñande peera on tigi, tawa njomba no naɓeede, maa naɓaama ka o naɓetee ɗon, maa o njombaama, himo naɓeede, ko ɗon newnaa wi'a yo tappe, yo ɓe tappu ɗon ɓe yima. Ko wi'ugol ko ɓe waalu amude ɗon haa ko janngo kadi non o njomboyte. Ɗum ɗon ko no ɓurti, no ɓurti. Sonnaaɓe no foti e wattanire no moƴƴi. Yani, jooni fayda ko o haɗanoo to kon, o anndi yette sojon so tawi wiyaama jooni o ñeeñini haa o acci henken on, ko o inata ko waɗane non café noir o, waɗon non buygoy, waɗon cuillère hon koy tati. A ittana on tigi pawngal seeɗa. Yani ɓay jooni haray ka club ji alaa ka yaheede, musique on alaa heɗeede, haray pawngal no woodi, ɗum ɗon si ɗum manama haray op. Ɗon haray softeende no woodi moƴƴi. Hein? Wallahul mustaan. Ɗon yo ɓe ɗuytu. Oo ɗoo wi'i o nani ɗoo e radio goo, wo moccoowo, himo wowla, wo himo wowlina jinnawii ngin. O so wowlini jinnawii ngin, o wowlana ɓe. No jinnawii ngin wi'i huunde kaari. O inna ɓe, mo no faalaa ndikkude, si tawii jinna no nangi ɗum, maa mbile no nangi ɗum, maa fiita nangu ɗum, yo on tigi janngu Faatiha laawi 11, Qul huwallahu 11, Falaq e Naas 11. O linti ton kadi wo yoga e aayeeje, janngete kadi fayin, ɗum kadi 11, 11. Wo on tigi waɗa ɗum e ndiyan, o wutta, o yara, o looto. Ɗum ɗo fof sama kala jooni ngol moccugol, ɗum wonti théâtre. Wonti théâtre. Ɗum ɗo naa ko selli. 11 fii, honto o cippi haa o wi'i 11? Hay o wi'a 13, hay o wi'a 15, hay o wi'a 20. Mara dalil. Bid'a. Tawti, ɗum ɗo woni hawnaaki. No woodi ko ɓuri ɗum hawnaade. Ko goɗɗo goo moccoowo kadi e radio no mi yetora, no mi naa mi heɗi. O wi'i si tawii o yewti haa o gayni, o innay, wo mo bee yo, maanaa si ko waɗi junngo mum ngon e ndiyan. On tigi yara ndiyan nan non, haray gasi, haray o mocci fow. Yani kanko mo wolde ka radio, an hiɗa jooɗi ga, o inna ma, awa jooni, mi anndaa ko honno getta e ndiyan ɗon yara. Yani ɗum ko sama kala, ma ñoƴƴo ka musse ɗon, ma waɗ ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ɓay jooni, seytaaneeji ɗin anndi yimɓe ɓen aqida on no yolbi moƴƴi, fiɓaaki, ɗi waɗde yimɓe ɓen awaamu. Walla ɗi waɗde yimɓe awaamu e sama kala, ha. Jooni moccooɓe ɓen e jinnaaji ɗin, e seytaaneeji ɗin ko mama ñuuku. Eh? Kululu, ayi lam yalma. Sortoɗo kadi, e hirma ɗa, a, na min ni. Ɓay moccooɓe ɓen ɓurɓe ɗuuɗde ɓen ko bandi. Ko mbuuɗi yimɓe ɓen ɓe faala. Yani ko ɗum wasi no arduɗaa non no fotataa non ko non ɓe wonma e etirde. Sa arni waɗi kat katwal ɗon bambugal pineere, si Allahu lan ɗum jaɓi, si oɗa ko 300 000 hottante non, an ko 3 millions hottanteɗaa. Ta golle ɗen ko ɗe goote. Sama kala, puynda. Tawti non e bandiyaagal ko woni waɗde nde ton hakkunde maɓɓe e rewɓe jananɓe. Ɗum lintataako, wallahi, wallahu musta'an. Ɗum ɗo no hulɓini. Ha almuhim oo ɗoo moccoowo wowloo ɗum ɗo, e ɓe wowlooɓe ɗi radiooji, waɗa publicité ji. Awa mo no faala ɗum ɗo, ɗum ɗo yo ar nokku kaari. Waɗon plaque ji, awa hino moccoo ɓen ɗo fii jinnaaji ɗum. Waɗi ɓe, ani joɗɗini e atelier fii ɗum ɗon. Ɓee ɗoo fof ɓe ko sama kala woni. Ɗum ɗo anndanooka law. Yimɓe moƴƴuɓe ɓen anndaano ɗum ɗo. Ko goonga, moccugol ngol no selli. heɓa hoore mananku. Nani heɓa hoore kuɗol, coggu ko yangi kon. Hadis al-Raaqi. Kono waɗugol ɗum tun métier muɗum, yimɓe moƴƴuɓe waɗano ɗum de, ittina yimɓe aya ɗon ɓeyto ma ɗo 5 millions, 7 millions. Yeeyugol koddori e Allah. Ko on tigi ndikkinta, na on tigi ndikkinta few. No hawni, se na on tigi ndikkinta naane nii, wallahi. Ko ɓaawo alansara ɗo, goɗɗo noddimmi ɗo, o inni banndiraaɓe maɓɓe, seytaaneeji nangi ɗum ɗo, ɓe yangi ɗo, haa goɗɗo wi'oyi mo, watti mo ɗon feere neeɓi koye seeɗa jooni. Goɗɗo watti mo feere inni wo, woɓɓe no Forécariah ɗo. Kanko o wi kanko kadi banndiraaɓe makko nawno sifa ɗum ɓuri nde nawnaare ɗon. Ɓe yangi, ɓe yahi nokkel ɗin fow, ko ɓay ɓe yahi ɗon. On non ko waɗi kon tun ko ɗon o ndikki. Kamɓe ko e tintorgal ɓe watta, ɓe ndaara, ɓe waɗa ni, ɓe wattira ni. Kanko ɓiɗɗo makko woni e ñawndude. On tumaati, ɓe ƴetti debbo on, ɓe jiwo on, ɓe naɓi. O yahi, o ndaari ka tintorgal, o wowli ko ɗum ɗo e ɗum ɗo, ko nii ngi nangiri mo, ko nii waɗi nii, ko waɗi, kono kamɓe ɓe hippay, ɓe ɗum ɗo, ɓe ndikkinay mo few. Ɓe haldi 1 million. Ɓe jonni ɓe 800 mille. O gasa hara mo jenti, o wonan ɗum, o gasa hara mo jenti ko, o gasa o yi'ay ko mi ɗum hannde. Ko haqiqa tan ko mi woni wowlirde. Ko fii en anndu wonde ɓe, ko ɓe woni hottaade ko ɓe ittina yimɓe en tawa hay on tigi ndikkaali tawa, haray ko riski mo wonnaano, parce que ko yeeygol koddori e Allah. Ko himo nii si mo aani haa, parce que wallahi o noddan, o inni yo mi wallu mo jeejude Allah, yo Allah yaafo mo, parce que taw jaka ko faljere mo wonnaano. Almuhim, ɓe wi jooni yo wonu toon. Ɗum ɗo gassaako e hoore hawjere, kono o ndikkay. Kanko o immi o ari. O voyage o yahi nokku goo. O artoyi, e o inni jooni yo yahu o ndartoya non. O yahi ka gare voiture, o ƴawi ka oto, ka o ƴawi ɗon, ɓe noddi mo téléphone. Ko an banndiraawo mon adda nokku kaari, hii, haa o maayi. Tawi mo ƴawi non ka oto mo fokkiti. Kono o yanta ka gare voiture. Wallahi ko ɓaawo alansara ɗon tino dimi haalni. O wi o yiltiti o ari o yeeti ɓeya ka suudu. Ɓe mi ɓe yehi. Ɓe tawi fiila hii o maayi. Jooni non, hino wonaa e finde sellunde, wonaa e sellugol ɓanndu, wonaa mbuuɗi daɗugol. Haray ɗum ko wattangol fondo muraadu moƴƴo. En torike Allah, yo Allah hiw en, o hisina en, o danda en. O dandana en diina men kan tawa finde men nden, on tumaati o dandana en kadi ɓanndu men ndun e haqqille men ɗen e jawdi men ndin e jiidi men ndin e ko marɗen kon fof, kanko woni dandooɗo. Woɓɓe inni wo mo yahi jooni ka station hara mo jogii mbuuɗi ñolɗi seekiiɗi. Woɓɓe e maɓɓe ɓe innay si ɓe yeeyiray mo ɗin ɗon, ɓe ɗuytay e litrage ji ɗin. Maanaa, si mo on tigi wano 120 000, ko on tigi duwano, masalan, ko on tigi duwano heɓude wano 10 litres, gasa ɓe jonna mo 8 litres. Fii jooni ɓay ɗin ɗon ñolɗi no nder ton, fii ɗum ɗon, est-ce que no dagii ka dagaaki? Si tawii si on tigi naɓi ɗi ka banque, ɗi marsay, hara dagaaki ka o yeeyira ɗi non. Tawi no o tawi o perda ɗi few, naa yo wattutu ɗi dey e mbuuɗi. Kono mo ay soodire ɗi goɗɗum, si ɓen ɗon ɓe ɗuytoyi kammiya ko ɓe jonnani on tigi kon sabu mbuuɗi ɗin, gasa kamɓe kadi ɓe yangoto ɓe naɓa ɗi ka banque centrale, ma hiɓe jogii ton frais ko ɓe watta, si ko ber ɗum ɗon hara no dagi. Ɓay woni feere alaa. Kono ka lasili, si ko sensindigol hakkunde mbuuɗi ɗin fii kesi e kiɗɗi, naa yo ɓurdu few. Ɗiɗa ko cewɗi, ɗiɗa ko njani, naa yo ɓurdu few. Madama ko mbuuɗi e pays gooto. A ɓen woɓɓe lanndii ɗo, o wondi anngal cellal, anngal waawugol margol salligi. Wo yallu sella ka o hawta hakkunde futuro e geeƴe, ɓay o waawataa marde salligi on, sabu ngan, on nganto ɗon. No sellata? si ko nganto anngal margol salligi on. Wonaa obligatoire si on tigi salliganike futuro ko yo juuliro non, on no salligi geeƴe ka. Jooni yo juuli, salligano futuro o juula, salligano geeƴe o juula. Si tawi woni, sen farli wonde salligi darantaako mo few, wonta minute 2 hara salligi makko bonaali. O wiyete salisul bawli, aw salisul rih. Yani mo hendu mum jokkondiri, maa mo bawle mum jokkondiri. Oɗo ko wi'a fewndo waqtu bee ko yo accu haa waqtu o yona ket, tawa hewtii ka juulete, o salli ko fewndo mo juula. Si oya waqtu kadi hewti, o salli ko o juula. Kono hay ɗum ɗon, ko yo salligano futuro on, o juula fewndo futuro on, fewndo geeƴe ɗen kadi o salligano geeƴe ɗen o juula. Yimɓe no ɗaatini moƴƴi non fii renndingol ngol. Wano jooni si ndiyan fuɗɗike arde, nokkeeli goo ka ɗan fuɗɗii arde, ɗon haa tuma dabbunde ɗum anni ko renndine tun. Dagortaa non. Renndingol ngol ko bee hara nganto no woodi. Ɓay aslu on ko julde bee no jogii waqtu mum. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawqutan. Hara ɗum ko wattangol fondo moƴƴi. Hara ko julde farilla ka julde sunna. Wo du'a watte ɗon ka sujuudu. Si tawi on tigi waawataa arabu, himo waawi waɗde e haala makko kan, wano pulaar ma soso ma maninka ma français ma anglais. Si ko naafiilo, ii. Kono si ko farilla, ko du'aaji ɗi Nulaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam du'otonoo ɗin ka sujuudu, ko ɗin on tigi du'oto. Ɓay julde nden ko haani kon haalaaji yimɓe ɓen, gastaa e mayre. Kayre ko janngol e jantagol innde Allah. Tawi no ko naafe ɗen no yaaji ɓuri farilla on. Shukran, barakallahu fiik.